Alexandra auguró para el próximo año muchas más visitas a pueblitos vallecaucanos. Y es que la caminata de cierre de este 2024 con el grupo Comeva la realizamos en Salónica, corregimiento de Río Frío. A las 9 pasaditas ya habíamos desayunado, calentamos y empezamos a caminar desde la plaza central entre la Cuchilla y los Alpes. Entre lindas casas de campo, los verdes de las montañas y el agua clarita del río, nos acercamos a la cascada Santa Rita, dispuestos a disfrutarla sin prisa. Terminamos con un buen fiambre y el ánimo de continuar dejándonos atraer por la belleza natural que nos rodea.